Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi pengetahuan, yaitu cara modif motor trail ya, dengan bahan Suzuki Crystal ada Tornado, dijadikan trail YZ85, dan ini body-bodinya yang beli online dari kemarin. Sleeper depan tangki dan sayap-sayapnya, dan yang harus kita perhatikan yaitu sudut rodanya ya, kita potong dalangannya, kita buat sudut lagi, dan diberi dalangan rangkap ya, dalangan rangkap di atasnya agar dudukan mesin lebih tinggi. Kita turunkan ya, sekaligus menyenterkan antara as gear, as lengan ayun dan as roda ya. Itu harus center kuncinya supaya lantai bebas kalau ada ayunan lengan ayun. Ini penampakan tangki dan joknya. Ini setelah sudutnya selesai dan dudukan lengan ayunnya diturunkan ya, atau disinkronkan dengan as gear, as lengan ayun dan as roda itu harus sinkron segaris. Dan kita beri bosnya, kita yang atas kita potong, yang bekasnya kita potong, diganti ke bawah biar mesinnya agak tinggi. Kita malkan joknya. Selanjutnya kita malkan joknya dulu. Ini kita malkan dulu sebelum kita membuat dudukan yang ke belakang ya. Kita malkan dulu, kita baru buat dudukan. Kalau dikira sudah cukup bagus dan senter potongannya, baru kita membuat dudukan di belakang. Ini penampakan sudah jadi ya, tapi belum 100%, ini baru 80%, masih dalam proses, dan kita coba dulu. Ngarepe urung ya. Kita tes dulu. Iya dengan rasa.
kan